Bienvenue dans ce guide technique sur le Rowenta. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous recuperons votre appareil à domicile. Realisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appels, sans déplacements. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, a Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Rowenta fait un bruit bizarre et perd de la puissance, Cela peut être dû a un filtre obstrue ou endommagé. Ce problème peut survenir lorsque la saleté s'accumule et empêche l'air de circuler correctement. Si vous ne réparez pas ce problème a temps, Cela peut entraîner une surchauffe de l'appareil et éventuellement des dommages irreversibles. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un nouveau filtre compatible avec votre modèle Rowenta, et d'une paire de gants pour éviter les coupures. Pour commencer, débranchez l'appareil et assurez-vous qu'il est complètement éteint. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retailler les vis qui maintiennent le couvercle de l'appareil. Soyez prudent lors de l'ouverture pour ne pas endommager les clips en plastique. Une fois le couvercle retiré, localisez le filtre, qui est généralement situé près du moteur. Inspectez-le pour voir s'il est sale ou déchiré. Pour extraire le filtre, tirez doucement en évitant de tailler sur les câbles à proximité. Si vous rencontrez des résistances, vérifiez s'il y a d'autres vis à retailler. Lorsque le filtre est retiré, prenez le nouveau filtre et insérez-le à la place de l'ancien, en vous assurant qu'il est bien en place. Replacez le couvercle de l'appareil et vissez-le soigneusement. Assurez-vous que toutes les vis sont bien serrées. Mais n'appliquez pas trop de force pour éviter d'endommager le plastique. Une fois le couvercle en place, rebranchez l'appareil et vérifiez son fonctionnement. Si ce está de Cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous recuperons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer ou de remplacer le filtre régulièrement, selon la fréquence d'utilisation de votre Rowenta. Une bonne maintenance preventive prolongera la durée de viernes de votre appareil. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le recuperons. Le reparons et le renvoyons a votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.